What's up guys, this is Zed and welcome back for more Persona 4 Golden. So just want to start things off again by saying thank you so much for all the likes and follows and especially the stars that you left on my page. And as always, if you guys enjoyed this game and you want more of it, just don't forget to destroy the like button, follow my page and maybe vote for the next game below. And if you guys actually missed the previous part, I actually have a description link for the previous part, so you can feel free to go and check it out later. Right, so you won't miss any of the quests or any part of the Shadow World that I went through earlier. Alright, without further ado, let's do this. What am I supposed to do? Oh, hold on. Dojima, read at home, study at home. We're on 26th of May. Oh yeah, it's the first time I actually talked to him. お、いいじゃん。2万円もらった。お、You should, right? We need pocket money.Interrogation is what he excels at, so let's just talk about yourself. Oni-chan. Aniki? Nah, that's stretching it. Still waiting for Kanji to recover. Gonna chill out and learn and build up our skills, I guess. Where is it? Oh yeah,
think I already done it. Hold on. Phoenix Ranger, Featherman, or my god. Ah. Sure about that. Abundana. Oh, that's kind of sad. This is tricky. Do you love his son or your husband? Just ask the husband then. Nani? Wakanai? Plenty of books to read actually, just study.
Office work. Gonna work in the office soon. Oh, I thought I saw it. Here we go. Office work, eh?It's raining. Skimpy bathing suit? Gonna be a swimsuit, right?Okay, what should we do today? Let's see, strength, arcana. Alright, let's go. Chiechen. Oh, the cat as usual. Asu!行こう行こう。King of the Hill. I go with tree then. Too bad.関係ないだよ。え、ちょ。うんうNani? Oh, her hand? It's kind of weird. definitely not gonna badmouth him. Let's go joke. Nice. Got rank 4 right now. Oh. Wow. Strengthen ice attacks by 25%. Oh, that's awesome.
I don't think we need Taru Kaja for now. We have that item actually. そろそろ帰ろう。じゃあまたね。帰ってきたか。あ、ただいま。Oh! Supposed to talk to him, right? Yep.That's what he always say. Oh. Oh. Oh, Sangri. Nani? Oh.参ったな。忙しい。Wow, that's usual.Not fit. I think the second one seems to be the right answer. Oh, that is a tough question. It depends, actually.Nice. すまん。おやすみ。Yes. Shopping. Oh, that's new. Hanaka. Nani? Adidas. Sounds like Adidas, right?Neither. Kind of annoying though, that song.
もしもし、一条だけど。Oh, time for some strong bonding. Sure. Okay.Naido Bookstore. Nani? The new witch thing. Thanks, I guess. Why is he so surprised? It feels like he got something for her, eh? Oh! You're the man. おう、おかえり。ただいま。Hey, back to book reading. Where was that? Oh yeah, the one.Off today. Oh. Oh yeah, generous.See you, Chan. All right. Sticking around all day long. I guess we go with moving it down.
ごいです。お、アンダースタンディングアップ。Burning passion. Yes, rank up. Oh, nice. じゃあ、またね。7 days. Yeah. See you later. Okay, what do we have today? Oh. Maji ka yo. I feel like I could actually raise my courage if I go for this. Oh.Halfway becoming yogurt, that is bad. Awesome! With the basketball guy, just go for that guy, and it includes the art girl as well. Oops. Hi, hi, Lenzu, Lenzu. エビハラアイ。お、another girl。何？それじゃね。よし。
あ、なんでアップ、4 now. Oh, okay. Oh, nice. Gotta cook again.Chance to cook egg. Oh man, yakiniku, one of my favorites. Nani? Salt. Guess we go with soy sauce. This is salty as well. Vinegar is sour, sugar is sweet. Yep.Soy sauce base. Yakiniku bento.Cheer first. Umma! It's off to school again.Hey Gavin, thanks for the follow. Appreciate it, bro. One love, brother. Alright. Hang out with the basketball team. Oh, okay. I think we missed out a rank up earlier. Guess I should use the bento for the basketball guy instead. Here we go again.
Oh yeah, cool. うめえ。Now that's random. What? You got some nerve. Let's be considerate. Oh, thanks for the follow, bro. Appreciated it. One love, bro. Like he has a lot of responsibility. I mean, some of them actually had that, I guess. You got a grip, man. yeah, it's either you're gonna relieve your stress, I guess. Let's go do something fun. ありがとな。ナイス。Rank 5。帰ってきたか。おっす、ただいま。That is one job well done. Right, time to work out some money. Origami. Oh, hold on.
Before we do origami, we do have a book about that. Where is it? Where is it? Easy, easy. There you are. Awesome.Let's see, we have never been hanging out with the drama girl. Let's do that, shall we? お疲れ。はいはい。OK。お疲れ。あ。Scolding her mother. Oh. That's pretty sad.最悪。It's always this case, eh?Gotta comfort the girl, right?
バイバイ。あ、おかえり、お兄ちゃん。ただいま。あのね。Of course. かわいい妹。Let's spend more time with her. Oh oh.My favorite radish. I guess we gotta go for it. If I answer the dirt, he will leave. Junis. Nice.Rank tree right now. Iko, Oni-chan. Nani? Tadaima. Oh, it's back.Guess we could go with this. No courage. I guess we can go with. I'm sorry.Son of a baka. Right? It's like a rainy day again. Come to think of it, we actually haven't visited the library. So let's just have a look. Calligraphy? Nope.Student council, definitely new. Oh, yeah, this is it. Why not? Oh, looks pretty nice. Nice. That's a triple up there.帰ってきたか。はい、ただいま。おう。
ああ、seems there's something new right there. Entertainment, big TV. Go and have some lunch, I guess. Been a while since we actually gone there. Not gonna waste that triple stats up. Oh, it's this guy again. Oh, why are you here? So the responsibility always falls on the main character. Well, I feel like we're supposed to get our status up. Hopefully we can get courage, diligence, and understanding. Or maybe just courage and understanding. Right. Come on, you mean that courage and understanding? Understanding, knowledge, courage, yes. It seems like this would be the last day if you didn't actually save Kanji. Watch the Midnight Channel. Foggy outside.
Someone's gotta die, but save it. That must be the culprit. Yay! Let's see, what else do we have? Pyrojack, Neko Shogun. He's cute. Oh, wait. Mokoi. Oh, that is ugly. Something cute, yo. I reject. Yay. For the models. Shopping program. The annoying song again. Jingi Fundoshi. Inaba truck. I guess we can go with the fish, since we got that cat quest earlier. School camp out, yes! Something interesting is gonna happen soon. Nice. Hold on, let me just save it. Yeah.
OK。Fire and OK。Shrine area. Oh, there's a lot of people wanting to hang out with me. Let's go straight away. Unlock it. That's why it's better to spend time with them.
お、gotta be exactly. Justice. We're at rank 6 now. Oh, revolution. Kangaeru na kanjiro. De ne.またね。おかえりなさい。はい、ただいま。あのね。All right.Finally. Wiz. Wiz. 意外に敬語じゃん。いや、だってその先輩だったんすね。ありがとうございました。あんま覚えてねえけど。私たち教えてほしいことがあるの。Yep. 早速だけど、あん時会ってた男の子誰？あいつのことは俺もよくは。つかまだ二度しか会ってねえし。二人で学校から帰ってたじゃんよ。何話したの？いや最近変わったことねえかとか、本当その程度で。けど自分でもよくわかんねえすけど俺。気づいたらまた会いたいとか口走ってて。男は相手に。俺自分でもよくわかんねんすよ。女ってキンキンうるせえし、そのすげえ苦手で、男といた方が楽なんすよ。だからそのもしかしたら自分が女に興味持てねえたちなんじゃって。けど絶対認めたくねえし、そんなんでグダグダしてたっつうか。まあ確かに男同士の方が楽ってのはわかるけどな。Do you not like girls? もう大丈夫っすよ。要は勝手な思い込みだったってことっすよ。壁作ってたのは俺だったんだ。うちこう見えて代々染め物屋なんすよ。あ、知ってんのか。親は染料は宇宙と同じとか、布は生きてるとか、ま
ちっと変わりもんで。んな中で育ったもんで俺、ガキの頃から服縫うとか興味あったんすよ。けどそういうこと言うと、やっぱ微妙に思うやつもいるみたいで。女にはいびられる、近所は珍しがるで。一時はもう何もかんもうざかったんすよ。で、気づいてみりゃ、一人で暴れてた。んだ俺、何一人でベラベラ喋ってんだ。あー、今のなしで。なんか俺、だいぶかっこ悪いっすね。いや、全然ダメっすよ。こんなん人に初めて話したぜ。ま、今まで言う相手もいなかったんすけど、やっぱ俺、男だ女だじゃなくて、人に対してビビってたんすかね。Same from a gangster. なんか、すっきりしたぜ。意外に純情じゃん。いい子は、やめろ。図体でかいのに照れんなって。で、二度目に俺らと会った後のことだけど、何か覚えてることないか。ほら、俺らのことを締めんぞっつって追い払った後だよ。あ、うち戻って部屋でふて寝決め込んで、あれ、そういや誰か来たよな。誰か来た？どんなやつだ？あ、いや、そんな気したってだけで誰も来てないかも。あと思い出すことっつや、なんか変な真っ暗な入り口みてえのとか、気がついたらもうあのサウナみてえなとこにぶっ倒れてたっす。真っ暗な入り口、それってもしかしてテレビだったりしない？ああ、言われてみりゃあんな気も。てか何ですか？あ、ううん、ちょっと思っただけ。警察には何か聞かれたか？ああ、おふくろが捜索願いとか出しちまったんで、ちっとだけ聞かれたっけな。今と同じようなこと言ったら、わけわかんねえって顔してたっすけど。あっと、先輩らもしかして探偵みてえなことやろうっての？まあそんなとこなら、俺も頭数に入れてくんないっすか。ひでえ目にあったのが誰かの仕業ってんなら、10倍にして返さねえと気が済まねえ。マジ？そりゃいい、すげえ戦力じゃん。ほほー。どうよ、リーダー。ふっ、遊びで言わねえっすよ。命救われたんだ。俺は先輩らのために命張るって決めてるんで。おお。面倒見てやってほしいっす。Like a real Yakuza。ランクアップ。じゃあ、仲間が増えたお祝いに。特別捜査本部、行く。それまだ言ってんだ。なんすかそれ。しょうがねえな、連れてってやるか。お、しかしよく食うなお前、話ちゃんと聞いてたか。な、聞いておくよ。飛ばすな。ああ、テレビを使って殺人ってことは、撲殺で決まりっすね。ちげえ、テレビで殴ってんじゃねえよ。どんだけ聞いてねえのお前。まあ、カンジ君も自分の足で向こうに入ってみりゃわかるって。けど、犯人の手口、ユキコの時と同じだったね。
まずさらって、それからテレビに入れる。うん、怖いね。つうかさ、例のテレビ、最近結構面白くね。次に出んの誰とか気になるな。お、俺前から次は絶対あいつって思ってたんだよ。名前なんだっけ、1年の暴走族上がりの。次は誰と思ったって。そいつは多分辰巳寛治って名前だな。ちなみに族上がりじゃなくて族を潰した方だけどな。誰だてめえら。だよ、つまんねえな。やりきれないね。殺人事件との絡みとかよく知らないで言ってんのかもだけど、同じ学校の子なのに。関係ねえとか、自分は大丈夫だとか、観客気分なんだろ。次に誰が狙われるか分かんなくなってきたってのによ。今回のことで被害者は女性っていう共通点は崩れちゃったね。もう一個の読みはなんだっけ。山野アナの事件と関係ある人が狙われる、これはどうかな。It's gonna be different now. これも外れ？山野アナと直接関わったのは、本当はどっちも母親のはずだしな。なんでわざわざ子供を狙ったのか、微妙に説明つかない。なんだ先輩ら、手がかりなしっすか？じゃあここらで俺がすんげーの出しちまうぜ。なんだそれ。今日俺が復帰したら、なんか目障りなのがちょろちょろいたんすよ。先輩や俺が行方くらましたこと、面白半分に嗅ぎ回ってやがったんで。ま、書いてある意味はよくわかんねんすけど。わかんないんじゃん。ミスズヒラギ。そういえば事件あってから前より売れてるって聞くね。知っててうまく利用してんならちょっと嫌な感じだけど。まあこの人アリバイあるしな。関係なさそうだから次行こうぜ。TV プログラム。なんだこの日付、4月11日？あ、遺体が発見された日。わあ、そっか、始業式の日だったから12日か。11日はその前の日だけど。小西先輩の遺体が出たのは15日だ。忘れらんない日だからな。ああ、微妙に何の日かわかんねえぞ。てか、テレビ報道番組表って、小西咲、4月13日って。Yeah, it's gotta be this one. そっか。ああ、多分間違いない。ああ、それ、私も見た。第一発見者ってインタビューされてたやつ。じゃあ、山野真由美、4月11日っていうのも、山野さんがテレビの報道に出た日。あった！私覚えてる！ちょうどその時、不倫報道あった！おい、待てよ。天城も確かインタビューされたよな。あのインタビュー流れたのいつだった？あ、確か学校休んでた間、土手であなたに会った日。ほら、私は服で。覚えてない？え？買い出しに行った日だから、4月15日。私が事件に遭ったの確かそのすぐ後。
カンジ、お前の出た例の特番は？ああ、あれっすか。あのおかげでお袋マジ切れしてひでえ目に。いいから。日にちまで覚えてねえんすけど、先輩らと会うちょい前っすよ。間違いない。全員いなくなる前にテレビで報道されてる。じゃあ犯人の狙ってるのってテレビで取り上げられた人？事件のニュースにばっかり目がいってて全然気づかなかった。考えてみれば、天城の件で失敗したのにやり直さないで狙いを幹事に移した。そのこともテレビ報道っていう犯人なりのルールがあるって考えれば一応うなずける。そっか、そうだよね。犯人二度来る可能性あったんだよね。テレビつながりの線全然あるな。つまり被害者は単に事件関係者じゃなくて、その中でもメディアで有名になった人か。きっとそうだよ。でもそうなると動機は何なんだ？テレビ出たら殺すってどういうんだ？ That sounds so wrong。 あ、くそ、よく考えたら全然解決できてねえよ。なんで俺もっと頭良くねえんだ。なんで落ち込むことあんすか。俺、先輩らすげえって思ってるんすけど。だって先輩ら結局俺のこと気づいて体張って救ったじゃねえすか。十分だぜ。それで私だって助けてもらった。解決はまだでも、もう二人も救ってる。それはそうだけど、それに次はカンジ君じゃないかっていうみんなの推理はちゃんと当たってたよ。惜しかったよね。あ？事件の前から分かってたんすか。なら君のもちっと早めが良かったっすよ。ま、こんだけ分かってりゃ次こそは先回りできそうだし、逮捕も時間の問題かもね。それに今度こそ犯行終わりって可能性もあるかもしれないし。だといいけどな。二度も邪魔してやったんだ。いい加減懲りてほしいぜ。とりあえずは今まで通り雨の日にテレビチェックするってことだな。そういえば来週林間学校だ。雨降らないといいけど。 1,2 年合同だから、カンジ君も一緒っすね。マジっすか。学校がかったりな。あ、次のビフテキそろそろ頼んでもらっていいっすか。焼けるまでに残り一気にいっちまうんで。ここ先輩らの割り勘なんすよね。じゃあ行こっか。あの子に新しい仲間紹介しないと。あ、どうしたんすか。わったっすよ。じゃあ安いとこでラーメンでいいっす、うん、あ、やっぱペアセットのたこ焼きか。どっちがいいっすかね。全部却下。全部却下。ああ、言われてみりゃいたような。クマだったのか。つうか、なんでクマ。知らん。クマも知らん。の、なんか可愛いじゃねえか。さ、触っていいか。お触りはお断り、クマ。な、だどこら。てめえ、調子に乗んなよ。ああ、ところで気になってたんすけど、天城先輩もさらわれたんすよね。え、うん、幹事くんの前に。ってことは先輩もなんかこうさらけたんすか。それはそのどんなだったんすか先輩の。いや。あ、ごめん、スナップ聞いちゃった。あ、あ、あごが。
今度からもっと優しくするから。もっと優しく。アホだこいつら。そうそう、カンジが仲間になった記念にクマからこれをプレゼントするクマ。おーいえ、お、これだな、例のメガネ。何？早くかけて。はあ、でも俺のだけ違わねっすか。まあ、I knew it。 似合う。すげえ、お前のはマジ似合ってるよ。Thanks for the follow, Mia. Appreciate it. One love you. ちゃんとしたのあるのに、ユキちゃんこっちにしようって聞かないクマよ。つまんねえことしてんなよ。あ？なんでクマに切れるクマ。よこせオラ。な。ペアの方を奪われたクマ。カンジ、実は好きね、それ。苦しい。こっちが本物クマ。やっと渡せたクマね。いらねえもんならスペア作ってんじゃねえよ。くそ、てめえら。いつか絶対やってやっからな。帰ってきたか。お、ただいま。Alright, alright. What should we do next? Let's see.チョコフレックス。ナイス。おう。うん。おう。Coffee. I guess we go with cream. Oh, surprise me. That sounds fun. Okay, let's go with surprise me. Otousan. Oh.Yeah, gotta be very humble, right? あのね、
pretty sad.熱いカップ麺が腹にしみるわ。お、ラーメンランチトゥデイ。そういえば、もうすぐ梅雨入りだよね。Speaking of ramen, I haven't had one for a long time. まだ早くねえか？梅雨で毎日雨になったら、毎晩真夜中テレビ見ないといけないね。まあね。ああ、考えなかった。ま、仕方ねえな。てか、今雨を気にするっつったら、林間学校だろ。なんであれの話でそんな楽しそうなわけ？あ、そっか、二人とも初めてだよね。あんね、林間学校の目的、若者の心に郷土愛を育てる、だよ。建前なんてそんなもんだって普通じゃん。やることっつったらそこの山でゴミ拾いだからね。ゴミ拾い？何の修行だよ。ま、夜だけはちょっと楽しいかも。飯盒炊飯とかテントで寝たりとか。 Oh, that's fun. 私たち4人班一緒だよ。 Oh, that's so nice. 一緒？まさか夜も一緒？死ね。テントは男女別。言っとくけど、夜にテント抜け出すと一発停学だがんね。なんかつまんなそうだな。一泊だけだし、次の日はお昼前に解散になるからすぐ終わっちゃうけどね。そういえば、去年は河原で遊んで帰ったね。河原って、泳げんの？ああ、泳げんじゃん。入ってるやついるよ、毎年。そっか、泳げんだ。Health week. Lazy bum. Etchup. Always got to be you guys, eh?やるよ、やる。仕方ないな。Vom Santo. Tashkani, I remember. Can it come in 2 months? All right.
familiar. Oh yeah. Looks like a pretty boy though. Suddenly. Oh, you gotta work, right? Then you should have come, right? Let's just fool around. Harvesting time. Oishiso! Oh, nice. I remember the Japanese melons. Are very expensive, actually. Eat a melon. Yeah, let's go with daikon, my favorite vegetable. Oukikunare! Tanoshimi da ne! That's your skills, eh? Alright, let's do the book that I... Origami or something. Origami... Right. I'm pretty sure it's balance beam. なあ、知ってっか。何？後ろに乗せたりするとさ、背中にギューってなるらしいんだよ。何言ってるの？
That's just true of it. 牛じゃねえよ。牛っていうか、むぎゅって感じ。むぎゅ。すまん、先走った。要するにだな。バイクの後ろに女の子を乗せると背中に密着するらしいって話だ。おお。ベースボール。だから牛じゃねえ。何回も言わすな。まあつまりだな、これからの男はバイクだと思うんだよ。モテる男子の条件はズバリ行動力だろ。おお。つうわけでこれお前にやるよ。おお、モトバイクライセンス、 That's pretty cool。 まあ予算的に原付しか無理だけど、少しは行けるとこも増えんだろう。事件捜査中の俺たちに絶賛ふさわしいステータスだと思わない？お、チー先輩、林間学校なんすけど、なんか取り込み中っすか？ああ、ちっとな、バイクの話。バイク？どっか潰すんすか？勝ち込みなら手伝いますよ。勝ち込みじゃねえよ。ていうか勝ち込みってなんだよ。勝ち込み。バイクの免許取んねえかって話してんの。免許？先輩ら持ってないんすか？何？まさかお前、何気に免許を。ネッス、まだ15っすから。ねえのかよ。お前、よくそれで族とやり合ったな。どうやって追い回してたわけ？That's true。 んなもん、チャリで十分だろう。チャリ。とにかくお前は密着計画には加えらんねえな。密着？なんすか密着って。声でけえよ。だからこれからの男のステータスに必要なのはまずバイクと。バイクと？彼女だろ。おお。You gotta tell me more. さすがだな、相棒。先輩ら、免許でけえの取るんすか？なんかわかんねえけど、バイクと彼女ってことは二欠になるんすよね。原付き。ね、忘れてた。うっせえな、いいの。バイクあるだけで女子が寄ってくんの、そんだけで十分プラスだろうが。いいか、よく聞けよ。俺たちに彼女がいないのはこの町で出会いを待ってるからだ。小さな町でただ待ってたってなもんできなくて当たり前だろう。原付でもいいから、とりあえずバイクの魅力で彼女作って、いつかでけえバイク買って密着すんだよ。密着。それにほら、俺らのセンスってちょっと都会的なとこあるしさ、本気で出会いを求めるならもっと大きな街が舞台じゃないとな。恋にはタイミングってもんがあんだし、一日数本しかねえ電車なんて待ってられるか。バイクで颯爽と駆けつけて、近づく女の子にクールに声をかける。溢れ出す俺たちのフェロモンでたちまち仲良くなっちゃうわけさ。フィレモン。フィレじゃねえよ、里中かよ。フェロモン。俺調べによると、バイクは男のフェロモンを増幅させるナンバーワンアイテムらしいぜ。フェロモン。
お前、変態のリアクションだぞ、それ。変態のリアクション。だとごら！いいっすよ。だったらやってやるっす。辰巳幹事、男の魂、女どもに見せつけてやんぜ、こら！そうそうそう。お前は無理だっつってんの。とにかく、誰にも言うんじゃねえぞ。いろんな奴に真似されたら、俺らのフェロモン薄まりそうだしな。つうわけで相棒、免許のこと、おじさんに言っとけよ。うっす。お前じゃねえよ。てか、お前のおじさん知らねえし。俺は本気だからな。バイクあればいろんなとこ行けるし、絶対楽しいって。ああ、きっとかけがえのない青い春が俺たちを待ってる。ええ、そうっすね。Okay, so right now it's raining. Let's just go straight to the Aya restaurant. Oh, it's you again.Same thing as always. Oh. Kind of weird, but he does have an avatar. Most likely a key person in the game. Alright, here we go again.Let's hope we can increase our diligence this time. Whoosh! Yay! Strong!おう、帰ってたのか。お邪魔してます。君も食べる？うなぎ。スーパーのだけだ。悪かったな。うまいっす。特売品とは思えないですよね。すまん、こいつ毎日カップ麺でな、ずるずるうるせえから呼んでやったんだ。強がっちゃって。本当は堂島さんも同僚と飯食べたかったんでしょ。バカ言ってんな。でもうなぎっていいチョイスだったでしょ。七子ちゃんも喜んでたし、お父さんの株もうなぎ登りなんて。滑っちゃったかな、うなぎだけに。いいからとっとと食え。はい。七子ちゃん偉いな、食べたらすぐ宿題なんて。せっかくのうなぎなんだから、もっとゆっくり味わえばいいのに。お前がサボりすぎなんだよ。少しは見習え。耳が痛いっす。どうした？バイク？原付か。そうか。お前の年ならもう乗れるんだな。けどなあ。まあまあお父さん、そう言わずに。ここじゃバイクも欲しくなりますって。君の気持ちわかるよ。同じ元都会人としてさ、電車だって少ないし、徒歩じゃいくらなんでも不便すぎるよね。まあね。でしょ、考えられないよね。そうは言ってもな。そういや堂島さん、
前に言ってませんでしたっけ？若い頃はバイクで相当無茶を。アホ、余計なこと言うな。食い終わったらさっさと。ったく。ったく。俺だ。わかった、すぐ行く。酒飲まなくて当たりかよ。足立、例の資料、確かお前持ちだったな。資料？ああ、あの不審者また出たんすか？いちいち口に出すな。戻るぞ。先に車乗ってろ。戻るって、ショニーですか？まだ肝水が。バイクの話だが、自分で決めたことか？誰かに影響されたとかじゃないんだな。足がないと不便ってのはわかる。だが二輪は危険も多いんだ。わかるな？ああ、いや。お前なら大丈夫だろうが、簡単に許すわけにもな。そんな顔するな。お前が本気なのは分かった。まずは免許だろ。無事に取れたらまた話を聞いてやる。じゃ、悪いが留守番頼むぞ。はい、了解っす。お、that was fast。いや、俺だけど、バイクの件どうだった？なんか気になっちまってさ。マジか？ならすぐ取りに行こうぜ。もう勉強しねえと、絶対一緒に合格しようぜ。Time for bike lessons.Gotta go for class, I guess. Oh,狙い通り揃って一発合格だぜ。つーか割に余裕だったな。ちょい気合い入れすぎたっつーか。あ、こんちゃーす。仕事ですか？ガソリン入れにな。あとまあちょっとした野暮用だ。お前たち、どこ行ってたんだ？ナナコみたいなこと言いやがって。デカの目を試すつもりってんなら、そうだな。そのなんとなく得意げな顔からすると、どこだ？嘘ついてるやつのことはわかるが、お前たち二人が行く場所ってとな。免許っすよ、原付免許。揃って一発ゲットしてきました。お前もう取ってきたのか？原付は筆記だけだが、にしたって早すぎるだろう。やれやれ、これは姉貴をなんて説得するか考えておかないとな。
ありがとう。免許証を持ってくられちゃダメなんて言えねえだろう。お前の熱意を信じることにするさ。やったな、お墨付き出たじゃん。俺も帰ってカタログ読み込まねえと。じゃあ明日学校でな。帰る前にちょっといいか。おい足立。満タンちょうど今終わったとこです。お、すまんな付き合わせて。俺の愛車だ。バイク屋で直させた。年季は入ってるがなかなかいいぞ。ガソリン入れては見たが、まさか今日のうちに渡すことになるとはな。お前に譲る。おお。わかるか、この辺の店じゃグリップギア扱ってなくて、こっそり職場の整備係に手伝わしたんだ。おっと、内緒だぞ。少女は難しい顔してばっかりなのに、すっかり優しいパパさんっすね。うるせえぞ足立。すぐ怒鳴るんだから。けど僕らももっと小回り利く足が欲しいですよね。例の不審者だっていつ出くわすかもしれないんだし、プロ並みの撮影機材しょって天城屋からこの辺まで人んち取って歩いてるんでしょ。細い道も知ってるみたいだし、四輪だけじゃ。余計なこと喋ってんじゃねえ、車戻ってろ。I don't know why he gives me a vibe that なんだ that Arachi is a bit suspicious as well. 俺も免許取ったのはお前くらいの年なんだ。親に隠れて勝手に取っちまってな。乗り回してるとこ後で見つかって親父にしこたまぶん殴られたよ。ナナコには言うなよ。認めた以上うるさく言うつもりはないが、くれぐれも安全運転しろよ。近場だけなら目をつぶってやる。約束できるか。男の約束だ。はいはい、男の約束。ナイス。Hold on. Let's see, where should we go?Go to the town. Brother of the Saki. Can't seem to find him. In the roof.
Okay, I think I'm gonna take a break right now, so hopefully we can continue on the next stream or later. So I really hope you guys enjoyed this part of the game, and as always, if you guys want more of it, just make sure you destroy the like button, follow my page and leave a comment below, and make sure you put a vote down on the next game. Anyway guys, thank you so much for watching, I love you guys, and I'll see you all in the next stream.